Абу ХӀурайрата дийца, АллахӀ реза хуьлда цунна: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, вай пайхамаро элира аьлла: أتدرون ما الغيبة؟ Шуна хаьий аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀийбат хӀун ду аьлла. قالوا الله ورسوله أعلم. Сахьабаша жоп делла пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀана а, цуьнан элчанна а хаьа-кх и дика аьлла. قال, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха царна довзийтина: ذكرك أخاك بما يكره. Ахь хьайн ваша хьахор ду хьуна, цунна ца дезаш долу хӀуманца. Цунна ца дезаш долу хӀуманца ахь хьайн ваша хьахор ду аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо аьлла долу хӀума дуьйцийла ахь, я цуьнан сифат дуьйцийла ахь, я цо динарг дуьйцийла ахь, башхалла а яц. قيل, тӀаккха сахьабаша юха а хаьттина: أفرأيت إن كان في أخي ما أقول؟ Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаттар дина цара: цу вешахь оха дуьйцург далахь а дуй и гӀийбат аьлла. То есть цо и дина далахь а дуьйцийла ахь иза, масалан, я цунах долуш долу сифат ду-кх ахь дуьйцуш дерг, я цо дина долу бакъонца цо цхьа хӀума дина-кх, и ду-кх ахь дуьйцуш дерг. Иштта и хилча а гӀийбат хир дуй иза аьлла. ХӀунда аьлча хийла стаг ма хуьлу, цунах дерг ма дуй ша дуьйцург олу. Ма де гӀийбат аьлчхьана, цунах дерг дуьйцуш ву-кх ша, цо бакъволу дина ду-кх и хӀума олу. Я цунна хьалха дӀаэр ду-кх ас хӀара олу. Цунна хьалха дӀаала а проблема яц, ас дӀаала долуш ду-кх и цуьнга олий, оправдание лоху цо стага шайна. Ткъа хӀара оправдание яц. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, къеггина билгалдаьккхина ду иза. ТӀаккха сахьабаша хатта а хаьттина, цунах дерг дийцича а дуй и гӀийбат аьлла. قال, пайхамаро аьлла: إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته. Цунах дерг ахь дуьйцахь, гӀийбат ду хьуна иза аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وإن لم يكن فيه فقد بهته. Цунах доцург дуьйцуш валахь а, иза бухтан ду аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза кхин а доккха ду. ТӀаккха АллахӀу Ӏазза ва Жалла шен сийдолу Къуръан чохь аьлла: أتحب أن تأكلوا لحم أخيه ميتا؟ Шуна дезар дарий боху, шен велла Ӏиллуш вешин жижиг даар? Хьан велла Ӏиллуш ваша ву, цунна тӀе а вахана жижиг даар дезар дарий хьуна боху АллахӀа? فكرهتموه, дезар ма дацара шуна иза боху. Иштта лаьрда гӀийбат дар, бусалба вашана букъа тӀехьа гӀийбат дар. Цуьнан бохам хӀун бу хьуна аьлча, цуьнан бохам бу-кх бусалба нахана юкъара уьйригал яккхар. Масалан, ахь ван а вогӀу цхьаьнгге, иштта хьайна динчу и дира, важа дира аьлчхьана, ахь окху бусалба вашин даг чохь уже ву ойла кхоллалуьйтуш цу хьокъехь. Иблисан некъ бу иза, бусалба нахана юкъахь гамо йолор, бусалба нахана юкъахь уьйригал яккхар. АллахӀа вайга хӀун аьлла, Ӏазза ва Жалла: وكونوا عباد الله إخوانا, шу хилийша боху цхьа вежарий, цхьа вежарий а долуш, АллахӀан лайш хилийша боху АллахӀа. Иштта ма аьлла вайга АллахӀа. Имам ШафиӀан тӀевеана-кх цхьа къонах: я имам, аьлла, иштта хьенан динчо, иштта, иштта боху хьан хьокъехь аьлла. Иблисан кхин тӀе вайта стаг ца карийра хьо воцург аьлла имам ШафиӀа. Цу гӀийбате бохам бу иза. Цу гӀийбате бохам бу и, вежарий. Вайн юкъахь йолу уьйригал йоккхуш ю вай. ТӀаккха вай пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر, милла а валахь шух АллахӀаца къематде догӀур ду аьлла ийман диллина, فليقل خيرا أو ليصمت, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Диканиг олийла цо боху. Диканиг олийла цо, хӀумма а ца олуш, Ӏад Ӏойла иза боху пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Милла а валахь АллахӀаца, къематдийнца ийман диллина, цо диканиг олийла боху пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, я хӀумма а ца олуш, Ӏад Ӏойла иза.